has visto si ya salió la de Cena para Coco? ¡Uy! Sí, pero ¿por qué la sacaron esa foto? ¿Esa por qué la sacaron? Oye, ya salió. Ya salió, Oscar. ¿Te acuerdas que ya pasó? La vimos de que cuando la muchacha... Ya sabía, ya sabía yo. Va para el Face. ¿Mm? Va para el Face. Hay una donde la vimos de la muchacha que presenta... Ay, que amigo presentar. ¿Sí te acuerdas de la película? La niña rebelde. Parte 1. ¡Ey! Cena para Coco. Los fotos.